Wih, kan sajan. Eh, apa tuh beli? Né nak ngaé laporan jak sebelah ragat ban. Nah, ban. Mau kita masak apa nih? Main makan dan dulu. Nah, terserah Iluh gén masakan apa aja. Pusing aja nih. Itu nih terserah, terserah gitu. Dan kan Iluh bingung kalau masak apa. Nah, lamun gitu, kena udah siap panggang nah. Paling sambal bawang tuh nah. Udah bidang gitu. Wih, tuh nah ambil siap nih. Malah ambil siap. Apa sih ini? Nah, lamun gitu, gaénang tahu misi sambal tomat tuh kena. Wih, duh tahu beli. Nope. Tahu beli itu benyah-benyah. Kéweh lu masak. Nope. Wih, si Luh né no, cak ribet saja nah. Nah, lamun gitu, goréng taluh gé mo. Amin terus sambal uyah tabia. Cak kanggo ada suba. Cak aéng ribet nah. Pih, beli né sing nawang tabia mahal apa jani. Nah, mun kéto Luh. Dajan gén meli mo di warung né dajan tuh meli daran nasi. Pang sing Iluh masih bingung, pang sing Iluh ribet no. Pih, beli né sing menghargai saja. Iluh nak mengkéto masak beli nawang. Malah tundén meli, oraha gé masakan Iluh sing jan. Ao kan? Ao kan? Pih, status pedih.